kumata. Waati doo niŋ kuwo be sotoriŋ miŋ be komiŋ bankoo kaŋ, is concerning about the Gambia, i ka naa ntolu le kaŋ baake. And each and every person, you have right to talk about your country. Moo wo moo ye right soto wo kuwo la le. Yes, moo kana i stop. I ye feŋ feŋ miira, it's your idea and it's your right to think about it. Okay? Moo kana moo deyindi, moo taa nte moo ti. M bee le kaaɲanta ɲiŋ bankoo kaŋ. Yes. Anduŋ wo fanaŋ moo kana biti ɲaamoo kono, i ka i maabo, i ka ŋunuŋunu. No. Finti banta i ye a landi kenoo to. Moo maŋ i yapu. I ka n faamu le? Minnu ye a loŋ ko i ka audiolu ke n ye, i ka waati waati be na feŋolu kii la n ye naŋ, i ka a fo n ye ko ali wuli ali diyaamu, ali wuli ali diyaamu. Of course, m be diyaamu la. Yes. But i kana kuma fo ka moo niyo diyandi. Kana kuma fo miŋ be moo, just moo ye lafi ka kontaanoo soto a kuwo to. Komiŋ yaa lafita ka kuma le moo ye miŋ be diyaa la n ye, m maŋ lafi ka kuu je miŋ te diyaa la n ye. I ye a je le Gambia maŋ ke mooyaa ti. I wulu koridaa ti. I ye a moyi le? Gambia i te a handu la ko i wulu koridaa. M bee le taa mu ɲiŋ bankoo ti. Moo bee le taa mu ɲiŋ, m bee le kaaɲanta ɲiŋ dulaa to. I ka n faamu le? So niŋ moo wo moo naata ka jiki komiŋ sambadii daa be wo kuu fuli siriŋolu kono le, wo dimbaa maloo niŋ wo seetaani maloo, Isilaamoo tooyaa la, nte daa te wo to. I'm a Muslim. I'm not a Sunni, I'm not a Sufi. I am not a Ahmadi. Ahmadiyaa kuwo faŋo, moo kana a nakindi n bala faŋo. I'm not an Ahmadi. Anduŋ fanaŋ, it's not existed. Okay? Hani i satisfied wo la le saayiŋ kodi? Komiŋ ŋa a fo ko yes, i maŋ ke misilimoolu ti. I ka n faamu? I maŋ ke misilime ti. Ntolu le mu misilimoolu ti. Okay? Nte maŋ ke Sunni, ɲiŋ groupeŋolu misilimoo kono jaŋ, fenkoolu fele, fenkoolu fele, Sunni, Suufiilu fele jaŋ. I'm not none of this group. I'm a Muslim. Okay? N mu misilimoo le ti. Moo kana naa i ye nte dadaa jaŋ ka ke i la fansoo ti jaŋ. Haa, a be ntolu la kafoo le kono, a ka ntolu le support. I don't give a fuck about what group is there. Okay? Moo wo moo naata i ka biti nte kooma ko haa, n lafita le ka taa sambadiyaa, wo le be n satisfy la. Nte te group satisfy la jaŋ. I'm a Muslim. Ɲiŋ Ahmadiyaa kuwo, I don't believe in it. They are not a Muslim to me. Nte ye i maŋ ke misilimoo ti. Saayiŋ, moolu minnu ka a fo ko haa, Ahmadisoolu maŋ ɲaŋ na tara la Gambia, i ɲanta finti la jee le. Diinoo le be finti la Gambia, fo moo kundiŋo le ɲanta finti la Gambia. Bari diinoo ka tara laariŋ sisoo le kono, i te wo fara la i ye a bondi jee. A maŋ possible. Niŋ i ye wo ke rek, moo le be faa la i bulu. So tuma la miŋ na ite ye sisoo fara la ka Ahmadiyaa lokoti i kono ka a paak, woto ka a fayi Gambia baŋ, niŋ wo si ke noo, wallahi, n be bula la i nooma le. Ŋa i fara kendeke, ka i busu, ka a bondi sisoo kono, ka a fayi Gambia banta. Niŋ a tara a ɲanta ke la wo ɲaama, I'm 100% with you. Ŋa taa ŋa wo ke, ka i faa le mu, woto ŋa i bulandi ka i sisoolu fara le mu, ŋa dokitaroolu soto le. Dokitaroolu be n bulu le. Ka i sisoolu fara le mu ka Ahmadiyaa bondi i kuŋolu niŋ i jusoolu kono ka a fintindi n na bankoo kaŋ. Because these people, i mu suluu saajii maalu le ti ntolu kono. We are different with them. Niŋ wo si ke noo, n be bula la a nooma le. Bari ka a fo ko ka moo maalu bayi ɲiŋ Gambia kono, I don't give a fuck about whoever you are. Niŋ i be denta ɲiŋ bankoo la. Yes. Nte le ŋa wo fo. Wo nte maŋ a bula wo kuwo la faŋ. Niŋ i be denta ɲiŋ bankoo la le. Niŋ m be diinoo le lokoti la i sisoo kono, ali ŋa taa, dokitaroolu bi jee le, ŋa i fara ka i soojiri. Ka a bondi jee to ka a fintindi. I bi taa la muntoo le? Too kiliŋ, kontoŋ kiliŋ, m bee kabiila kiliŋ, wuluuta dulaa kiliŋ, i ka Mandinka kaŋo le fo, n ka wo le fo. Suruwaa kaŋo, Fula kaŋo, m bee ka wo le fo. Ali kana, ali ka biti ntolu kooma jee, ali ka a fo ko, Amadu, look, ŋa ɲiŋ fo le, kabiriŋ tumoo miŋ na Yaya Jammeh wulita jee to, Barrow be sii la. Kuwolu kuta n ma. N ko gaale ko n na imaamoolu le, dookuwo be ali bulu kendeke, saayiŋ m be free democracy le kono. Ali preaching ke kendeke. Hani n na ɲiŋ misigoo, n ko ali ye a moyi le. N ko n na diina ɲaatonkoolu le, Ala le ntolu karafa atolu ma. Ali ali loo dulaalu bambaŋ. Kabiriŋ siikutoo ŋa ɲiŋ fo le, n ko siikuu dookuwo le naata saayiŋ. Kunuŋ dookuwo Yaya ye a fisiyandi le. Barrow naata. Ɲiŋ mu diinoo le ti, ɲiŋ doroŋ has nothing to do with politics. Ali ali loo dulaalu bambandi. Yes, ŋa ɲiŋ fo ali ye de, n bataata. Deŋ kiloolu kono n ka itolu le taamanseeri. Ali kana ali ka kafu moolu kaŋ, ali naafiki maalu, ali ka a fo ko atolu mu Isilaamoo le ti. Ka a fo ko moolu ŋa taa ŋa ɲiŋ Ahmadiyanoolu bayi ɲiŋ bankoo kaŋ. Ahmadiyanoo kuŋo, ate faŋ kundiŋo, n be a bayi la a be taa muntoo le? Niŋ a tara ŋa diinoo lokota a sisoo kono, ali ŋa wo le ke. Ŋa i fara le mu ŋa a bondi jee ŋa a fayi banta. Ŋa i koo ɲiŋ Gambia kono, diinoo hani single step kana perform jee. Ŋa a lokoti i kono ŋa a fintindi banta. Bari itolu faŋ kundiŋo, n be taa muntoo, i be. Are you crazy or what? Ali feeroo doo try, n be i la diinoo off la ɲaamiŋ. Bari ka itolu kundiŋo bayi ɲiŋ bankoo kaŋ, i maŋ taa hani inch. Niŋ i be denta ɲiŋ bankoo la le. Haa, Niŋ i bee denta ɲiŋ bankoo la. Ite be tubaabuduu jaŋ. Tubaaboolu ka ite bula, ite ka sali i la bankoo kaŋ jaŋ. Anduŋ jaŋ maŋ ke i la diinoo maŋ wuluu jaŋ. I ka ite bula i ka sali jaŋ. I niŋ i la jaameŋo. Ite niŋ minnu wuluuta, ali burooda kenseŋolu, ali dammaŋolu, i ko i finti wo bankoo kaŋ. Bankoo wuluwo tooyaa ye, ite taa la hani dulaa. Nte le ŋa wo fo. Nte Samba Diilo faŋ, bankoo wuluwo tooyaa kamma, i te taa hani inch. Diinoo de, ali ŋa a kata, hani i be siinoo la, ŋa yoole, ŋa i sisoolu fara, ŋa diinoo bondi i kono, ŋa a fayi. Haa, niŋ n se wo noo de, ali ŋa wo ke. Anyhow, n be ɲiŋ diinoo off la ɲaamiŋ, anyhow, ali ŋa a off. I ye TV stationoo soto kiliŋ, fula, ali ŋa 10 ɲini. Radio stationoo kiliŋ, fula, ali ŋa 20 ɲini. I ye feŋ feŋ soto, ali ŋa a keme kemoolu naati. Ŋa m paree n diŋolu kamma, puru i kana n diŋolu kuuraŋ. Haa, wo siifaa n si soŋ wo la. Bari ali ka misilimeyaa taa, ali baatara diŋolu ka wuli naŋ, ali ka a fo ali ka ntolu le suku suku puru moolu ŋa taa ŋa ɲinnu kelendi. N be i kelendi la puru muŋ? I ye muŋ ne ke n na? Haa? Nte na preaching continue la. Nte bula le noo ma, i ye feŋ feŋ tutu ŋa a wuri. I ye feŋ feŋ yiroo suŋo tutu ŋa a kuntu. Ali ŋa bula i nooma. Bari ka a fo ka finti ɲiŋ bankoo kaŋ, i maŋ taa hani inch. Niŋ i bee kaaɲanta ɲiŋ bankoo kaŋ ne. I ye miŋ soto jee, ŋa wo le soto jee. Ali naafikiyaa bula yaa moo le. Ŋa a maa atolu le fucking wulita jaŋ, ali ko Adama Barrow, ali niŋ wo le mu. Mohamed sallallahu ko n kana mansa against, niŋ i ye a against, i kaafiriyaata le. Ali ka duwaa Adama ye, ali ka biti Adama kooma, ali ka Adama ɲiiɲaa. Anduŋ Adama le ka semboo dii ɲinnu la jaŋ. Muŋ naafikiyaa le be keriŋ? Muŋ ne baatarayaa be keriŋ? Ali ye a muna we are sick. We are not sick. Moo maŋ ɲaamaa jaŋ. Ali be fucking bo la Adama Barrow le nooma. Ali ye loo ali faŋo le, ali ye Ala balundi. Ali ye a la diinoo balundi. Ali ye feŋ feŋ fo moolu ye n be a taa la le. Bari ali ka taa Adama kaŋ ne, ali ko n niŋ wo le mu. Prophet ko n kana mansa against. Ŋa duwaa a ye a ye baraka. Ali ka duwaa mansa ye a ka baraka. Ali ka duwaa mansa ye. Ali ka duwaa mansa ye a ka baraka. Ka duwaa a ye a semboo ye fatiyaa, a semboo ye kunoo ye fatiyaa, ka loo wo dulaa to, ka bambaŋ wo siiraŋo kaŋ. Wo mansa kiliŋo ka wo, niŋ ali duwaata a ye a bambanta wo siiraŋo kaŋ, a ye a semboo doo pokoti, a ye a dii Ahmadisoo la puru radiyoo niŋ stationoo soto. Bari ali buka taa yaa, ali ka naa biti ɲaamoolu kono jaŋ, ali ka naa moolu puusi jaŋ, ka a fo ali ka funa moolu kaŋ ŋa taa ŋa Ahmadisoolu kelendi. N be i kelendi la puru muŋ? Ŋa a maa atolu le ka duwaa mansa ye jaŋ. Haa? Ali ko Mohamed ko n kana kelendi. Moo wo moo ye mansa kelendi rek, i kaafiriyaata le. So ali lafita n kumandi ŋa kafu ali kaŋ ka taa ka kaafiriyaa. N baŋ fata kese wulenke. N maŋ taa ke la. Nte te kaafiriyaa la moo tooyaa kamma jaŋ de. N bee le taa mu ɲiŋ bankoo ti. Niŋ Adama Barrow maŋ cakoo la kodoo ti, a maŋ i la karitewo tu jee. Adama Barrow maŋ lesbianoo la karitewo tu jee. Adama Barrow maŋ homosexualoo la karitewo tu jee. Adama Barrow maŋ fuwaaroo la karitewo tu jee. Koditiyo la karitewo tu jee. Fo a ye luntaŋolu faŋolu kumandi naŋ, i naa karitewo fayi a ye. Karite kese te jee a maŋ miŋ taa. Saayiŋ, niŋ i ye kodoo, i ko kodoo fele, n ɲanta a dii la cakoo la, ali ka taa wo ke kawandoo ti, ka a fo ko haa, hani cakoo, cakoo, ka kodoo dii cakoo la. A ye cakoo la karitewo taa. Ali ko a kana cakoo compensate. Wo cakoo a ka miŋ na karitewo taa, Gambia diŋo le mu, passport be a bulu, birth certificate be a bulu, ko ite imaamu aniŋ nte faŋo. Adama maŋ wo tu jee. A maŋ misilimoolu dammaa la karitewo taa puru a ye ɲiŋ siiraŋo soto, kaafiroolu, jalambatulaalu, cakoolu, homosexualoolu, lesbianoolu, misilimoolu, christianoolu, ka taa fo Ahmadisoolu, layonoolu, a ye i bee la karitewolu taa. Ali ka naa, ali ka a fo ko, haa, kuwolu ye i laa kara kiliŋ na, a be i laa la kara kiliŋ na, niŋ ali lafita wo la, ali be a fo la a ye ko, misilime diŋolu dammaa la karitewo taa. I ye a loŋ nte ɲiŋ naafikiyaa siifaa le ka nte dimi. Niŋ i diyaamuta ko haa, i be tubaabuduu le, tubaabuduu ye ɲinnu faliŋ ne. Ɲinnu maŋ sawari i la diinoo to baake, i maŋ specialize i la diinoo to baake. Atolu le specialita ali la diinoo to kodi? Muŋ na ali maŋ a tandi Adama Barrow la ko? Bari atolu le specialita ali la diinoo to. Ali ka duwaa mansa miŋ ye, wo maŋ tara looriŋ diinoo kamma. Ali ka duwaa mansa miŋ ye, wo mu démocratie mansa le ti pour que Gambia diŋo faasaa. I mu cakoo ti wo, i mu rancaŋo ti wo, i mu lesbiano ti wo, homosexualo ti wo, kaafiroo ti, jalambatulaa wo, a mooroo wo, a sunni wo, a misilimoo wo, a Ahmadiyanoolu bee, wo mansa le be ntolu bulu. A ko ntolu bee mu a diŋo le ti. Ali ka naa naŋ, ali ka duwaa a ye pour a ye baraka. Haa, ntolu la prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko, moo kana mansa against. Ala ko niŋ i ye mansa against rek, i kaafiriyaata le wo siifaa la, kumoolu taa ali ye a sansaŋ a la. Niŋ a naata a ye Ahmadisoolu taa, i ko ali kana, ali buka taa ate faŋo yaa de. Alitolu miŋ ye duwaa taa a ye, ali ye a so semboo la. Ali buka taa atolu yaa, ate yaa de. Ali ka naa ali ka Ahmadisoolu batandi jaŋ. Ali wo bee ali be continue la ka duwaa mansa ɲiŋ ye. Tooɲaa le be fo la jaŋ. Wo kuyaata miŋ ye i be faa la le. Bii i si taa n kacaa dulaa, Samba Dilo taata n na moolu baa neŋ. A diyaata n ɲe le. Haa, Samba Dilo ye a ka Ahmadisoolu faasaa, a diyaata n ɲe le. Nte la karoo la Ahmadisoolu mu kaafiroolu le ti. Nte la karoo la Ahmadisoolu maŋ ke misilime ti. Ali ŋa i la kaafiriyaa le tenkereŋ, ali ŋa i la misilimeyaa kuwo, i ka miŋ fo ko itolu misilimeyaa, ŋa wo lokoti a bala, ŋa a fara i la tayituloo bala, ŋa n na misilimeyaa tayituloo samba, ko ntolu le misilimoo ti. Ali ŋa kuwo bee ke. Niŋ n si sisoolu fara, ŋa Ahmadiyaa lokoti a kono, ŋa a fayi Gambia banta, ali ŋa wo bee ke. Bari ka a fo ko haa ŋa taa ŋa i bayi Gambia kono, i bi taa le mintoo? They will not go anywhere. I maŋ move one fucking place jaŋ. Niŋ i be dendiŋ ɲiŋ bankoo la le. I ko ntolu mu kaafiroo le ti. Ŋa a moyi itolu la ka wo fo. I fanaŋ mu kaafiroo le ti. Birth certificate o miŋ be i bulu, wo le be itolu bulu. Okay? So, ali ŋa ɲiŋ hypocrisy bula waay. Ali ka duwaa mansa ye, mansa ka ɲolu so semboo la. Ali kana moolu kumandi jee, ali ka a fo ali kafuɲoo moolu kaŋ, ŋa taa ŋa ɲolu kelendi. Madi Jobarteh ye miŋ ke, a ɲanta wo le ke la. Haa, Madi Jobarteh is a Muslim. A maŋ ke Ahmadisoo ti. And is a activist, miŋ be ko miŋ ko human right. A be looriŋ opposition o to. Niŋ Madi ye kuu ke jaŋ, fo m buka a juufara jaŋ? Fo nte maŋ Madi kelendi jaŋ? Haa? Fo m maŋ Adama Barrow kelendi jaŋ? Fo m maŋ imam kundaa bee kumandi ka a fo ali ye ko n ka ali ye a je de? Ali wuli ɲiŋ kuwo la. Atolu le ka duwaa a ye, ali ka a fo niŋ a be kuu kiliŋ. Ali buka soŋ ka tiliŋ a kaŋ, ka mansa kara kacoo. Bari ali ka a tandi ko niŋ ŋa against, kiilaa be a fo la n kaafiriyaata le, Ala ko n kaafiriyaa. Ali ka ali siŋo saba ka bitiŋ bitiŋ around the bush, ka naa ka ntolu suku suku jaŋ ntolu internet diyaamu la puru ŋa n daa bula atolu fee. M maŋ taa fucking ke la. Madi Jobarteh miŋ ke, wo le beteyaata. Bankudiŋyaa ka wo le defend. I la religion o, a maŋ tara ka a defend. A ko m bee mu bankudiŋolu ti. They have right to perform here. They will perform it. Because kuu ka tuma le kayira ye a saata. N fintita jaŋ ŋa a bondi denkiloo ti. N fintita jaŋ n diyaamuta n ko gaale ko ali ali loo dulaalu bambandi. Anduŋ ɲiŋ minnu bee ka i faŋ paca paca jaŋ. Haa, yaa, yoo, ɲiŋ Ahmadisoolu te loo la jaŋ. Itolu le nte karandi. Itolu le mu n na ustaasoolu ti. Nte ka kuwo landi le as a evidence puru saama diyaamoo se diyaa. Kuu ti jaŋ m maŋ miŋ ke. Kuu ti jaŋ m maŋ miŋ ke. Hani politicianoo dunta ɲiŋ imaamoolu la i ye soŋo. N ka duŋ jee le. N ŋa moolu kelendi kende ke ɲiŋ la kuwo la. Bari niŋ i fanaŋ ye kuu ke miŋ maŋ beteyaa, m be a fo la le. Niŋ i ko i be diyaamu la, haa, i ye a loŋ, ɲiŋ le ka Ala kuwo fo, i ye a kata baake le. Fo miŋ ye a kata baake, wo buka mistake? Fo miŋ ye a kata baake, a buka boyi moolu kaŋ? Hani i ye a kata le ko kata maani, i nene ka boyi moolu kaŋ ne, woto i ka kuma fo le miŋ maŋ beteyaa, fo i mu annabiyomoo le ti, i maŋ ke annabiyomoo ti. So nte ti naa la jaŋ ŋa grouping, grouping, niŋ n taata Suufi, i ko haa, Samba Dee maŋ respect soto. Niŋ n taata Sunni, i ko haa, Samba Dee maŋ respect soto. Ahmadisoolu kuwolu, i ko haa, maŋ respect soto. Do you think that I will be foolish to just go and be in one group here? Atolu ye a moyi nte be tara la jaŋ ne group, group, group. I don't give a fuck about the group. I'm a Muslim. I'm a Gambian. We are all equal here. Ahmadisoolu kaafiroolu le mu i ti. Nte le ŋa wo fo. N niŋ ɲolu maŋ ke diina kiliŋ ti, i maŋ ke misilime ti. I ko ntolu mu kaafiroolu ti, ntolu ko i mu kaafiroolu ti, muŋ ne ke bi jee koteke? A banta le. A banta le. They are a kafir. Bari saayiŋ ali ko ŋa taa ŋa i bayi Gambia, i bi taa le mintoo le, i be bo la mintoo, i bi taa mintoo le? Where would they go? I bi taa le mintoo le? Fo ite ɲaamaata le? Niŋ itolu ko i te finti Gambia, ite be i jaabi la muŋ ne la? Niŋ itolu ko i te finti Gambia, ite be i jaabi la muŋ ne la? Ite faŋo miŋ mu musilimoo ti, i be tubaaboo duu jaŋ. Niŋ tubaaboolu ko i kana i la diinoo taamandi jaŋ, i be muŋ ne feel la? I ko i kana sali jaŋ, i be muŋ ne feel la? Anduŋ ɲiŋ niŋ ite maŋ wuluu, ɲiŋ ne faŋo le right soto ka i bayi ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari ite niŋ minnu wuluuta, ali bee kaŋ kiliŋ, Mandinka kiliŋ, Suruwaa kaŋ kiliŋ, Fula kaŋ kiliŋ, a Joolaa kaŋ kiliŋ, a bee. Ali ko ŋa wolu bayi wo ɲiŋ bankoo, i maŋ taa hani dulaa. I la diinoo ŋa a kata ka a bee off, ka a bee kasaara, ali ŋa a kata by all means ka a bee off. Bari ka a fo i finti Gambia, i bi taa la mintoo le? I bi taa la mintoo le? Ali ka tara jaŋ, ali ka Adam, ali ka duwaa siifaa bee ka ke ɲiŋ mansa ye, puru a ye bamba wo siiraŋo kaŋ. Ali ka a barakandi, be pare Ala, i ka moo barakandi, i ka duwaa a ye ka a barakandi. Miŋ ɲanta ite faŋo tiɲaa la, wo faŋo ka loo wo kuwo ye ka a so semboo le puru a ye ite tiɲaa. Can you imagine? Nte ka duwaa ite la barakoo ye. Miŋ ɲanta nte tiɲaa la, i ka wo kuburu, ka wo dadaa, wo ye nte tiɲaa. N ka, n na Isilaamoo ɲaatonkoolu ka duwaa Adama ye, aniŋ a la mansakundaa, puru a ye taa ɲaato. Wo Adama kiliŋo ka taa ka kuuraŋo doo kuburu, a kesemaa ka a fii, wo ye wuli, wo ye naa ntolu faŋo toŋ, ka naa ntolu faŋo tiɲaa. Ali taa ali ye tooɲaa fucking fo mansakundaa ye. Ali kana naa citizenolu batandi jaŋ ka a fo ko ali kafu moolu kaŋ, moolu ye ɲiŋ Ahmadisoolu kele jaŋ. Ali ka duwaa mansa ye, ka a fo ko Ala ko, moo wo moo ye mansa against, i kaafiriyaata le. N na Muhammad kiilaa sallallahu alaihi wasallam, a ye yaamari wo le la. Ali ka duwaa a ye jaŋ, ali la ɲaatonkoolu bee ka duwaa ɲiŋ mansa ye jaŋ. I niŋ a ka taa too la, i niŋ a ka kuwolu bee ke. Wo mansa kiliŋolu ka naa toŋ, miŋ ɲanta atolu la diinoo faŋo kasaara la, i suluu saajiimaa le duŋ naŋ, ate le ka wolu so suluu saajiimaa kuloo la, ate le ka hijaaboo dii wolu la puru ka misilimoolu ɲaa siti ka duŋ naŋ kono, ka society bee kuuraŋ. Ali maŋ taa ali tooɲaa start naŋ wo to. Ali kana ali ka bitiŋ bitiŋ jamoo kono, ka naa ka puus ɲaŋ jaŋ, ka naa ka moolu puus ka a fo ŋa taa ŋa diyaamu wo kuwo la. M be diyaamu la kuu wo kuu la puru muŋ? Haa? Even Madi Jobarteh is a hypocrite. I don't give a fuck about Madi Jobarteh la hypocrisy. Hypocrisy depend la a fintita ɲaadii le. Bari itolu faŋolu, atolu, ali la ɲiŋ ɲaatonkoolu le ka duwaa Mansa ye jaŋ. How many audios niŋ preaching le fintita jaŋ ko Mansa, m buka a jalayi? I ko niŋ i ye Mansa jalayi rek i kaafiriyaata le. Demonstration ɲapita moolu kaŋ jaŋ. Kawandi ti jee maŋ miŋ ke membaroo to. I ka loo jaŋ ko itolu ka duwaa Mansa ye, ko Kiilaa ye miŋ fo itolu ka bula wo nooma, Ala ye miŋ fo itolu ka bula wo le nooma. Ali bulata a nooma, ali ka duwaa kuwo miŋ ye pour a ye semboo soto, wo kuu kiliŋolu ka toon ka ɲiŋ kafu kuurandiŋo so semboo la, pour miŋ be ntolu kasaara la. Ali maŋ taa tooɲaa fucking fo wo to, ali kana a fo ko, haa, i ye a loŋ politicienolu maadiŋolu feŋ ke teŋ. Maadi noo ye baatariyaa kuwo ke, m be a sama la ŋa naa ŋa a busu jaŋ. Bari tooɲaa ɲanta start la daameŋ, ali buka start wo to. Ali ka a samba teema le wo to selective. Ali a start ali la moolu faŋolu bala, i ye bo Adama bala. Mu i la president ti ɲaatonko. Bii i maŋ Tuure ti kuma la Ahmadiya kuwo la.